süüa? Loomulikult. Kes esimene oli? Peaks olema number 4, Mario Venka. Kui ma nüüd ei eksi, Martin Täht teine ja see... Issand, kui lahe! Ise ka ei usu. Kui me ootame tulemuste ametlikuks kuulutamist, ei ole niisama aeg. Andrus Mäeotsal on siin ühed huvitavad paberilipikud, mis peaksid näitama meile võimalike mini-ATV võitjaid. Publiku hulgast, kes ostsid täna piletid, otsige kõik oma piletid välja. Ja leiame selle Fortuna ka. Peame hakkama loosima seda mini-ATV-d. Otsige oma piletid. Vabakonnitsi. Ja number 4, Mario Venka, ratas 2 klassi kiires, teeb samajääli Mauriki topeverjaga. Kuli siuks on laulud ja boksi sisse, et enda sinna aeda sisse. Jah, ta on boksi tõnud. Ja mis ta põli kõrnud? Mis sa saad kõrnes põlts? Ma ei tea, mis ta läks sisse. Tähel ka lõpuks ometi vedas. Jälle põltsama rada. Ei, seda juba ütle. Ai!
Jälle ta on tõsi. Naero. And first competitor outside of Estonia is Douglas Josephine.